Wel, shwmae, heno dwi yn Pentre Mawr Country House, yy sy ddim yn bell o Ddinbych ar gyfer priodas Sioned a Connor. Mae o'n westy pump seren a ma'n le bendigedig.